masih memberikan taufiknya kepada kita bersama untuk bisa melaksanakan acara rutin kita sebagaimana biasa. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan ampunannya kepada kita sampai akhir hayat hidup kita. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف عارض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Sadaqallahul azim. Kemarin sedikit kita ulang ayat yang menceritakan wasyarauhu bisamani bakhsin darahim ma'dudah wa kanu fihi minaz zahidin. Nah, ketika ini ujian yang kedua daripada Nabiullah Yusuf, beliau dijual belikan sebagaimana budak atau hamba sahaya. Nah, pada waktu itu yang membeli itu orang yang lewat dari lubang sumur itu, alladzi istakhrajuhu minal bi'ri, ya, mereka yang mengeluarkan Yusuf daripada lubang sumur itu, bisa manin qalilin mangkusin, jadi dijualnya itu sangat murah. Nah, bisa manin dengan harga qalilin sedikit, mangkusin kurang, artinya murah benar. Dijual Yusuf dengan harga yang sangat murah, wa huwa isruna dirhaman, itu hanya berharga beliau jual hanya dengan 20 dirham. Sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Abbas. Jadi dikatakan dalam Quran wa kanu fihi minaz zahidin. Kanu di sini adalah orang yang lewat tadi, mereka yang menjual fi Yusuf minaz zahidin. Maksudnya minaz zahidin orangnya tergolong daripada orang-orang zuhud. Maksudnya dia kadakatujuh lawan Yusuf. Kenapa kadakatujuh lawan Yusuf? Alladzi la yarghabuna fi, mereka tidak menyenangi dengan Yusuf, li'annahu iltaqatuhu wa qafu ayyakuna abdan abiqan. Karena nang menemukannya ini kan barang temuan ini dapat dalam sumur, seorang laki-laki yang ganteng bungas lalu dijual murah, mereka kadang hendak menjual larang. Karena apa? Mereka khawatir, takut ini kan barang temuan, jangan-jangan laki-laki yang ditemukan ini adalah seorang hamba abdan abiqan. Abdan abiqan itu hamba nang lari dari tuannya. Tentunya kalau nanti ketahuan, maka fayantazi'uhu sayyiduhu min aidihim, diambil oleh tuannya. Oh, dia tuan hamba, kok ini apa kamu jual-jual? Baik pun diambil saja kalau kada diperkarakan. Walidzalika ba'uhu
bi abkhasil asman, maka dijual dengan harga murah. Nah, itu ketakutannya. Jadi kenapa dijual harga murah? Ini dikira ini hamba yang melarikan diri dari tuannya. Wa qala alladhi ishtarahu min misra li imratihi akrimi maswah asa an yanfa'na aw nattakhizahu walada. Nah, kemarin sampai di sini bahasan kita. Jadi berkatalah waqala alladzi ishtarahu, berkatalah orang yang membelinya, min madinati Misra, dari kota Mesir. Dia berkata li zaujatihi, nah setelah dibeli oleh seorang laki-laki dari kota Mesir, berkata kepada istrinya, akrimi iqamatahu indana. Sudah hujanang laki, kita muliakan dia. Akrimi, muliakanlah wahai istriku, kedudukannya di sisi kita. Ujar Ibnu Abbas, qala Ibnu Abbas, kana ismul ladzi ishtarahu, orang yang membelinya itu bernama Kitfir, wa huwal ajiz alladzi kana ala khazainil Misra. Dia adalah merupakan seorang pejabat yang mana memegang dengan keuangan Mesir. Ya, jakannya kita tuh menteri keuangannya lah. Khazain itu perbendaharaan, kekayaan, si Dinang memegangnya. Ya, menteri keuangan Mesir lah. Jadi dikatakan asa ayyam fa'ana aw nattakhizahu walada, mudahan nang kita tukar ini bermanfaat. Nah, ayyakfina ba'dal muhimmat, mudahanai inya kena nang memenuhi, mencukupi sebagian kepentingan-kepentingan atau daripada hajat-hajat kita. Iza balaga au natabannahu haitsu lakum yakun yalu yuladul lahuma waladun. Nah, lam yakun yuladul lahuma waladun, atau kita angkat tajiknya jadi anak, karena kan mereka berdua ini kada bisi anak. Aziz menteri keuangan Mesir yang bernama Kitfir kawin dengan Zulaikha ini kada bisi anak, dakanya kita angkat anak aja, mudah ada manfaatnya. Wa kadzalika makanna li Yusuf fil ardh, maka demikianlah kami telah memposisikan Yusuf di muka bumi. Najainahu minal jubbi, setelah kami selamatkan Yusuf dari lubang, ja'alnahu mutamakkinan fil ardi Misra ya'ishu fiha bi'izzin wa amanin. Nimba itu Nabi Yusuf lepas daripada lubang sumur, lalu beliau diposisikan, ditempatkan di kota Mesir, hidup dalam keadaan mulia dan aman. Walinu'allimahu min ta'wilil ahadits. Nah, lalu ujar Tuhan, kami ajarkan kepada Yusuf untuk bisa menafsirkan mimpi atau menafsirkan bunga tidur. Wallahu ghalibu ala amrih, Allah ini maha menang atas segala perkara apapun. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun, akan tetapi manusia, kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Nah, di sini walamma balagha asyuddah, nah ketika Yusuf ini sudah mulai dewasa, muntaha syiddatihi wa quwwatihi wa huwa salasuna sanah. Nah, ketika Yusuf ini sudah puncak daripada kekuatannya atau puncak daripada ujung masa remajanya, dia sudah berusia kurang lebih 30 tahun. Atainahu hukma wa ilma, a'tainahu, kami berikan kepada Yusuf hikmatan, ilmu hikmah, wa fiqhan, ilmu fikih, fiddin, di dalam agama. Wa kadzalika najzil muhsinin. Nah, di sinilah Allah memberikan ganjaran kepada orang-orang yang berbuat baik fi a'malihim. Nah, lalu ini ujian yang kedua sudah. Sekarang masuk kepada ujian yang ketiga. Nah, warawadatsuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwab wa qalat hayta lak qala ma'adzallah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihuz zalimun.
Hadhihi hiya al-mihnatus salisah. Ini ujian yang ketiga. Dari ujian pertama dari lubang lolos, diperjualbelikan sebagai hamba sahaya lolos. Sekarang yang ketiga, yang ketiga ini yang berat benar baik. Ujian yang ketiga nih. Ba'da mihnatil jubbi wal istirqaq. Ini terjadi setelah Nabi Yusuf diuji dari lubang sumur, selamat, kemudian diperjualbelikan sebagai budak. Nah, yang ketiga al-murawadah. Ini daripada rawadathu. Asal katanya daripada rada yaridu, rada yarudu. Nah, dia kata rada yarud. Nah, ini artinya ijaza wa zahaba minhu ar-ra'id li talabil kala. Jadi dikatakan di sini rawadathu. Nah, rawadathu ini arti rawadathu ini at-talabu bi rifqin wa layyinin kama yaf'alul mukhadi bi kalamihil ma'sul. Jakanya bahasa kita ini pai membujuk rayu. Nah, jadi ujian yang ketiga bujukan rayuan seorang perempuan cantik bini daripada Aziz dari Mesir. Jadi pengertiannya at-talabu birifkin walayinin. Dia meminta dengan bahasa yang sangat lemah lembut, kama yaf'alul mukhadi, sebagaimana yang dilakukan oleh orang yang menipu. Tuh, menipu. Orang tuh kalau hendak menipu terus pintar pandir Pak. Bila kada pintar pandir kada bisa menipu neranya. Nah, itu harus pintar pandir, harat pandir pian. Kalau ibarat bahasa tuh kalau perlu dipaseh-pasehkan, kalau bisa dilembut-lembutkan. Makanya di sini kama yaf'alul mukhadi, sebagaimana yang dilakukan oleh orang yang menipu, bikalamihil ma'sul, dengan pembicaraan yang ma'sul. Ma'sul itu asal daripada asal madu. Nang kayak apa bapandir kayak madu manisnya. Wah, pian siapa nang kada katuju madu? Nang kada katuju itu nang di madu bener ay. Ini pamandiran madu. Nang kayak apalah. Makanya orang banyak tertipu dengan pembicaraan. Nah, jadi wal makna artinya juga ulama talabat imra'atul ajiz. Jadi seorang perempuan al-ajiz pejabat dari Mesir bagian keuangan. Allati kana Yusuf fi baitiha. Yusuf ini kan ada di rumah, Pak. Yusuf ini seorang perempuan yang ganteng, bungas, gagah luar biasa. Hari-hari Julaiha melihat. Orang nang sekali melihat saja kegilaan, apalagi hari-hari. Nah, ini ujian, Pak. Ini ujian luar biasa ini. Kana Yusuf fi baitiha. Yusuf ini di rumahnya. Ayyullaji'aha. Jadi Julaiha ini merayu, membujuk dengan bahasa lembut, dengan mungkin gemulainya dan lain sebagainya, mengajak membawai guring. Jakanya guring aja kan apa-apa. Ini guring dengan adegan-adegannya, kan dengan actionnya gitu nah. Tapinya Nabi Yusuf banglah, menjakanya pian ni wallahu alam banglah. Nabi Yusuf baik, nang dirayu ni Nabi Yusuf, Nabi munang pian yang kada tahu ulun lah. Termasuk ulun juga mungkin lah. Yang memadakan orang aja, seorang gin minta juga. Bah Pak Ai ngalih, kemungkinan lah kalau jabatan orang bisa bersabar Pak Ai. Kalau duit mungkin kawa aja menyabari. Mun kalau sudah nang sabuting nang ini nah, ya Allah. Ulun ada bisi guru baiklah. Sidin ini, nah ini sidin ini. Kenapa pakai sah walah? Ini luar tafsir misalnya. Atau kedosah kah? Artinya kayak sababinian nih. Sidin ini Pak ditawari kawin, orangnya bungas. Bisi mobil, rumah di Citraland, ada juga
Jadi jasin asal kamu mau mengawini aja, sampean mau mengawini aja, nah babila kayak apa kata saraja, masalah ongkos biaya jangan dipikirkan. Iya sih ding kada mau. Inilah jasin ujian aku. Mun pian kada, ini dipaksa orang pangkam aku neh janah. Mun kita baik harapan. Oh mah guru julan pian, ini ujian jasin dia. Apa ya Allah. Artinya asal mau aja unggut hiih aja, masalah ongkos dan dipikir orang sugih Pak, rumah di Citraland, mobil ada, pian anak mobil disiapkan mobil, coba bayangkan sarapian datang kapan saja boleh, cuma ujian sidin ini ujian ngalih cek guru gitu Pak. Kita ya Allah kada tahan Pak. Nya Nabi Yusuf. Cuma beliau tuh luar biasa juga panghan. Mun kita ya kalau jangan ditawar-tawari, kan ditawari aja mencari. Nah jadi talabat imra'atul ajiz, jadi bini ajiz ini menuntut kepada Yusuf karena Yusuf ini di rumah Pak. Ayyudaji'aha, mengajak tidur. Wada'at subiribkin walayinin ayyuwaqi'aha, memanggil dengan bahasa yang lemah lembut untuk melakukan hubungan di luar nikah. Wa tawassalat ilaihi bikulli wasilatin, pokoknya usahanya sudah maksimal menggunakan berbagai macam sarana atau wasilah agar Yusuf ini mau. Ya apalagi pian. Wa ghallaqatil abwab, pintu-pintu rumah sidin dikunci sidin, dikunci. Jadi ujar Imam Al-Qurtubi menyatakan kanat sab'atu abwabin, pintu rumahnya aja 7 Pak, berarti sugih mana belah 7. Mun sareng paling ya pintu mukalan, pintu dapur 2 aja, ini 7. Ya kayak apa? Bini Menteri Keuangan Pak. Nah setelah ditutup summa da'athu ila nafsiha. Jadi mengajak. Jadi ujar Zulaiha wa qalat haytalak halumma wa asra ilal firas. Jadi Zulaiha ke sini wahai Yusuf, ayo sini nak berbaring lawan aku di kasur. Apa ai? Pintu sudah dikunci kan 7-nya. Kira-kira nih bah, karena kamu bayangkan bah, ya julun menang semacam iman nang kayak kita aja, jangan kita nanuk nang kai gen kayak, ayo udah kayak nang Tuhan ini gagawayan kerja gagawayan lagi nang Tuhan ini, dasar babujuran, nah nang kayak apa ya Allah ini pak ini makanya julun berat bah ujian nang kayak ini, mayuksha tidak ada lagi yang ditakuti. Qala fil bahar, dalam al-bahar dikatakan imratuhu, jadi nang naran bininya bi ayyasra'a ilaiha. Jadi agar Yusuf nih cepat untuk mendatanginya. Lalu apa jadi Yusuf? Qala ma'adzallah. Nabi Yusuf justru mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala ma'adallah, aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya zambillahi min fi'li su'i, berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari perbuatan nang kada baik itu. Wah ini Pak Ibu iman nang mantap nih. Bada duaan kayak apa? Kunci, pintu dikunci sudah orang kada ada lagi. Inya memanggil nang kayak ini sawat wani baucap na'udzubillah misalnya aku berlindung daripada Allah daripada melakukan itu bujuk-bujuk iman mantap Pak. Nah ini sama kan Nabi Yahya itu dibunuh gara-gara babinian Pak. Nabi Yahya. Nah, Nabi Yahya itu dibunuh gara-gara babinian. Dulu itu diceritakan dalam surah Al-Isra. Ada seorang raja yang bernama Herodus, raja dari Palestina, raja dari Bani Israel. Herodus ini punya anak tiri yang bernama Herodina.
Nah, mirip naranya pula. Jadi dia ini melihat anak tirinya yang sangat cantik luar biasa. Tergiurlah raja ini ingin mengawini. Lalu ujar Nabi Yahya, kada boleh seseorang kawin dengan anak tiri karena itu sudah termaktub di dalam kitab Taurat dan Zabur. No, hebohlah kejadian itu, Pak. Heboh. Jadi heboh. Lalu si Herodinanya kayak apa caranya untuk menggulingkan atau untuk membuat Nabi Yahya ini keputusan itu dirubah. Datanginya Nabi Yahya. Dengan apa? Dengan berdandan, sudah cantik berdandan pulang Pak Ai. Jakanya kita tuh biar nang pebupur basah gini cukup aja sudah. Munawang kita nih kelasnya nih. Ini sudah cantik berdandan. Memasuki rumah Nabi Yahya dalam keadaan telanjang bulat. Hanya Nabi julun tadi, ini Nabi Pak Ai. Mun kelas kayak kita, ada kawan apain itu. Itu salah satu cara itu buka aja, buka jauh-jauh, jangan pernah hendak menghadang itu. Itu kan kalau dihadang-hadang, kalau dihadangi Pak Ai. Itu buka, cuma buka, kada kau buka lah, bukanya. Nah ini Pak Ai ini. Lalu karena dia dengan membuka pakaiannya, dengan kecantikannya menampakkan itu semua kepada Nabi Yahya, justru Nabi Yahya menyatakan mencela perbuatan itu, maka malunya Herodina ini luar biasa. Dipermalukan luar biasa. Akhirnya apa? Dia datang kepada Raja Herodus, dipadahkan bahwa Nabi Yahya ingin memperkosanya. Kesempatan ini. Karena tujuannya kan kalau seandainya Nabi Yahya mau, Pak Aine mau, gampang sudah. Kalau sudah mau, artinya nanti kita nang damai aja nang kayak apa nang bisa boleh nih. Bujur aja di Taurat di Zabur kada boleh. Nang kayak apa pian cariakan dalilnya nang bisa boleh. Nah ini Pak Ai. Nang kayak itu caranya coba pian Pak. Berat kalau berat itu Pak Ai. Tapi Nabi Yahya tetap berpegang kepada apa yang termaktub di dalam Taurat dan Zabur. Kada boleh hujan sidin. Lalu dipitnahnya dengan bahasa yang cukup indah bahwasanya Nabi Yahya telah ingin memperkosanya. Mendengar Raja Herodus, wah ini ternyata Nabi Yahya melarang. Jangan-jangan ini tujuannya. Dia menginginkan daripada calon istrinya. Akhirnya dipanggil semua pengawal kerajaan, tangkap Nabi Yahya, hingga ditangkap, dipenjarakan, dipenggal lehernya. Nah itu dikatakan dalam surah Al-Isra, orang Bani Israel itu melakukan 2 kerusakan di muka bumi. Yang pertama membunuh Nabi Zakaria, yang kedua membunuh Nabi itu Israel. Makanya biar kada aneh lah kalau cerita itu ini Bani itu kan Yahudi itu Israel kalau Pak. Yahudi membantai anak kecil dan para ibu-ibu atau perempuan. Itu kan apa Pak? Bagiannya dahulu aja Nabi dibantainya. Nah itu. Ini artinya hubungannya nih. Artinya fitnah babinian ini luar biasa. Makanya syaitan pun berkata, qalat syaitan li imra'atin. Ada sebuah kitab menyebutkan. Qalat syaitan li imra'atin anti sahmi alladhi armi li ibni Adam fala ukhti. Kamu adalah wahai perempuan anak panahku yang aku panahkan kepada anak Adam, maka kada pernah meleset. Nah, jadi gunul mana ujian babinian ini. Jadi jan Nabi Yusuf qala ma'adzallah. Maksudnya ia zambillahi min fi'lis su. Nabi Yusuf berlindung berlindung kepada Allah dari perbuatan yang perbuatan jelek itu. Wahaja isyaratun. Ini merupakan sebuah isyarat. Wahaja isyaratun ila annahu munkarun. Sesungguhnya itu perbuatan mungkar. Qala, jadi dikatakan di sini karena perbuatan mungkar yajibu ayyu'adza. Wajib dia berlindung kepada Allah Ta'ala lil kharasi minhu, untuk bisa selamat daripada perbuatan itu. Lamma arahullahu minal burhan, ketika Allah memperlihatkan tanda-tanda kebesarannya kepada Nabiullah Yusuf alaihi salam.
innahu rabbi ahsana maswaya. Jadi limbah Nabi Yusuf berkata, ma'adallah, ujar Nabi Yusuf, aku berlindung kepada Allah. Innahu rabbi ahsana maswaya, inna zaujaka, sesungguhnya istri sesungguhnya suami kamu wahai Julaiha, huwa sayyidi al-aziz, dia adalah merupakan tuanku al-aziz alladzi akramani, nang mana suami pian itu sudah menemukan ulun, menukari ulun, akramani, lalu memuliakan ulun, wa ahsana ta'ahudi, dan juga dia melakukan suatu perbuatan yang sangat baik. Fakaifa asaa ilaihi bil khiyanati fi harami, nang kaya pak ujar Nabi Yusuf, aku bisa berbuat kada baik, berbuat khianat kepada istrinya. Ini kan istri ini kan kayak apa nih, ulun nih, jakanya bahasa kita nih, ujian Nabi Yusuf kayak apa, hendak melakukan itu, suami pian itu bos ulun, inya nang menyelamatkan ulun, inya nang menukari ulun, inya nang berbuat baik kepada ulun, memposisikan di rumah ini pulang kada beda dengan nang lain, masa ulun berbuat khianat dengan bos ulun ini, yaitu kepada istrinya. Perkataan Nabi Yusuf, innahu la yuflihuz zalimun, sungguh itu adalah perbuatan yang tidak menguntungkan. La yuflih, tidaklah beruntung, az-zalimun, perbuatan orang-orang yang berbuat zalim. Lalu dikhabarkan, summa akhbarallahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala khabar, anna imra'atal aziz hawalat iqa'i, jadi berusaha untuk melakukan perbuatan itu juga. Dari Yusuf, wa tawassalat ilaihi bikulli wasailil ighra, pokoknya dia menggunakan dengan berbagai macam fasilitas, berbagai dengan wasilah untuk menipu daripada Nabiullah Yusuf. Laula annallaha jalla wa ala hafizahu min kaidiha lahalaka, kalaulah tidak Allah memelihara Nabi Yusuf, sungguh Nabi Yusuf akan binasa. Walaqad hammat bih. Nah, jadi hamma ini pakai keinginan yang luar biasa. Kalau misalnya iradah tuh keinginan juga, kalau sudah hammat nih keinginan nang kadang-kadang bercampur nang kada baik baik. Walaqad hammat bih, sungguh benar-benar Zulaiha atau istri daripada Al-Aziz ini hammat bi mukhalatatihi, untuk berkeinginan keras melakukan perbuatan itu, min azmin wa qasdin wa tasmimin, dengan buju-buju berazam. Azam itu jurang pala perbuatan. Azam itu kan bila perbuatan itu kada dilandasi dengan diimbangi lawan niat, itu azam namanya, keinginan keras. Keinginan keras, wa qasdin, dan buju-buju besing hajat, bujur-bujur berencana, wa tasmimin, tasmim ini pak iradah nang kada baik, tasmim. Jadi bujur-bujur ini sudah menginginkannya dan bertujuan bi azmin wa tasmim wa qasdin, bi azmin wa qasdin wa tasmim, bujur-bujur bermaksud dengan tujuan itu dan menginginkan kada baik. Azman jaziman, ini sudah keinginan tekad bulat, alal fahisyah, untuk melakukan perbuatan yang keji, nang mana tidak ada orang yang mencegahnya. Nah ini, lalu dikatakan pokok dengan berbagai macam cara, dengan pintu ditutup lah, macam-macam pokok, kadang-kadang dikisahkan disebutkan berbagai macam wasilah tadi, berbagai macam perantara untuk bisa menggoda Nabi Yusuf. Wahamma biha, nah ternyata Nabi Yusuf mau juga pak, hamma biha. Cuman nang kayak apa, hamma biha malat nafsuhu ilaiha bimuqtadat tabi'atil basariyah. Jadi nafsu Nabi Yusuf ini ada juga, ibaratnya duja bahasa tafsir di sini, condong hendak lawan inya itu sesuai dengan tabi'atul basariyah, sesuai kemanusiaan. Nah, ada kemanusiaannya nih apa? Jadi ada juga kepengen gitu nah. Tapi masih dikatakan ada keinginan secara manusianya, kan Nabi ini manusia biasa Pak.
Beda aja kanya malaikat. Mun malaikat misalnya wajar kada kepingin sama sekali karena malaikat tuh kada ada terdengar nang kisah babine. Ini karena nabinya manusia, naran tabiat manusia tuh kan kawin, senang dengan babinian. Itu tabiat manusia. Itu sudah kada dipungkiri, Pak. Nang dalam surah apa dikatakan, surah apa tuh kan ingat lu, surah An-Nisa, surah Imran itu nang zuyyina linnas hubbus syahawatu minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarah. Dihiasi manusia itu senang dengan syahwat, yaitu mencintai dengan lawan jenisnya babinian. Itu sudah semua manusia, Pak. Jadi bila ada orang aku sih kada ketujuh dengan babinian nih kayak apa aja bunganya cantiknya kada kepengen, itu berarti orang tuh sudah tabiat manusianya sudah kada ada kelainan. Nah, ini nang bahasa normal, manusia normal, Pak, nang kayak apa? Pian aja dah jujur aja, walaupun misalnya sudah tuha benar lah, orang tuh mengangkat banyu setengah ember aja kada kawa, nang naran ditawari babinian tuh senang lah, pasti senang. Itu walaupun mau dipikir-pikir cuma aku begini ini kada kau di apa-apai juga, Bang. Nah, itu nah. Cuma nang naran tabiat nih, baik. Pasti pian kalau Bang kada ku sudah Tuhan ini dan sini apalagi selama mengaji ilmu ma'rifat nih pernah kada dusta aja, Pak. Itu tabiat manusia sudah. Nah, makanya bahasa di sini kan walaqad hammat bihi Sayyidatu Aisyah. Yang namanya Zulaikha ini luar biasa ambisi, semangat dan keinginannya sudah kada kok dibendung lagi. Wa hamma biha. Nah, hamma Nabi Yusuf pun juga ada kepingin. Artinya malat nafsuhu ilaiha, condong nafsu Nabi Yusuf kepadanya akan manusia juga Nabi ini, Pak. Cuma manusianya, Bang, nang kada kayak manusia kita biasa. Sidin mendapatkan perlindungan. Bimuqtadat tabiatil basyariyah, sesuai dengan tuntutan daripada tabiat kemanusiaannya. Wa hadasat nafsuhu bin nuzuli inda ragbatiha. Nah, kapingin juga apa ai. Nah, ibaratnya itu ya ada juga bisikan-bisikan. Nah, lalu di sini ada keinginan Zulaikha, ada keinginan Yusuf. Nah, lalu di sini pabaina hamma ini, di sini ada dua keinginan dan di situ ada perbedaan yang jelas, nampak beda, perbedaan besar. Qala al-Imam Al-Fakhrur Razi. Jadi Imam Al-Fakhrur Razi, al-hammu khuturu syai' bil bali au mailut tabi'i. Jadi nang naran ham itu adalah lintasan sesuatu di pikiran manusia, nang condong tabiat manusia itu hendak ke sana itu ada. Sebagaimana Imam Fakhrur Razi menggambarkan di sini, ujasidin kada bedanya qassa'im fis sayfi yaral ma'al barid. Seperti seorang nang puasa di musim panas melihat banyu es nang dingin, orang tuh melihat cangkir gelas nang tapaloh, paham lah pian tapaloh. Oh, masing panasan puasa ada banyu sirup gelas nang tapaloh nih tuh, umah aja sih. Nah, aku jadi jakanya kada puasa, kada batah lagi Bang nenek, cuma puasa. Nah, itu bedanya. Nabi Yusuf dia ada juga kepingin Pak Ai. Karena namun dipadakan Nabi Yusuf kada kepingin lalu-lalu kenan wani jangan-jangan Nabi Yusuf ini apa jurang to ya kada normal ke apa kada, wajar manusia Pak Ai. Cuma sidin ada keinginan yang demikian itu ya tadi nak kayak orang puasa tadi. Alal mail ilaihi wa talaba syarbahu. Dia juga ingin meminta meminumnya. Walakin yamna'uhu diduhu anhu. Tapi ada agama yang melarang pada dirinya. Nah, ini bedanya. Kalau Siti Zulaikha tadi itu sudah berencana keras, bertekad bulat ingin melakukannya sampai dengan berbagai macam sarana untuk digunakan nang kayak apa merayu Nabi Yusuf sampai dia ibaratnya itu tergoda dengan pintu-pintu ditutup, semua sudah rencana 100%, kada kau dibendung lagi. Nabi Yusuf itu ada juga keinginan
Cuma masih ada agama di dadanya ini nang melarang demikian itu. Nah itu bedanya. Jangan disamakan keinginan Nabi Yusuf dengan Zulaikha. Dah kawa bae. Mun disamakan pin bakal jadian itu. Nah di situ bedanya. Jadi ada beda. Laula arra'a burhana rabbih. Nah di sini. Kalaulah Nabi Yusuf tidak melihat dengan tanda kebesaran daripada Allah, di sini jawabuhu makhzubun. Ini ada nang dihazab nang dihapus. Laula hafizahullah, laula hafizallahu wa riayatuh. Kalaulah tidak pemeliharaan Allah kepada Nabi Yusuf wa ismatuhu lahu dan pelindungan kepadanya la khalataha, sungguh Nabi Yusuf pun akan melakukan itu. Wa amda ma hadatsat hu nafsuhu bih, akan tertunaikanlah keinginan atau nafsu itu. Walakin Allah, akan tetapi Allah asamahu bil hibzi wat ta'yid. Itu bedanya karena sidin Nabi mun nang kayak kita nih Pak ai kadada maksum, kadada memelihara kita. Nah itu sidin Nabi jadi terpelihara. Makanya ada sebagian ulama salaf menyatakan mereka meyakini la yasihu an ahadin minhu syai'un min dzalik, kada wajah sidin, kada benar kalau seandainya Nabi Yusuf itu disamakan nang kayak orang biasa keinginannya itu, kada wajah sidin. Itu kada bisa nih itu li annaha aqwalun mutakadzibah, ini sebuah perkataan nang dusta. Nya ada pakai sebahagian ada orang itu kada kau diambil sampai kisahnya itu kayak apalah Nabi Yusuf itu sudah menduduki pahanya Zulaikha. Ini jadi sini perkataan bohong, ini kada benar. Nah itu kada bujur dengan seorang nabi. Allah melindungi daripada seorang nabi itu. Kadzalika linusarrifa anhu su, demikianlah kata Allah kami melindungi Yusuf itu dari perbuatan nang kada baik, daripada fitnah nang kada baik, daripada bujuk rayu daripada seorang perempuan itu. Nah dengan kata linusarrifa anhu ini menunjukkan ala anna zalika syai'un kharijun anil iradah. Ini menunjukkan bahwa sesuatu di luar daripada keinginan karena Allah nang memalingkannya. Nah, wal fahsya yaitu perbuatan nang jelek, yaitu perbuatan zina. Innahu min ibadinal mukhlasin. Sesungguhnya Yusuf itu adalah hamba kami nang mukhlasin. Nya ada mukhlisin, baik ada mukhlasin. Nah, itu. Ada mukhlisin, ada mukhlasin. Bila sudah mukhlasin itu lebih tinggi derajatnya daripada mukhlisin. Oh ini baik. Dikatakan Nabi Yusuf itu dikatakan ujatun innahu, sesungguhnya Yusuf itu min ibadinal mukhlasin, tergolong daripada hamba-hamba kunang ikhlas. Ikhlas ini tinggi lagi, allazi akhlasahumullahu li taatihi, orang yang telah diikhlaskan oleh Allah Subhanahu wa taala hatinya untuk berbuat taat kepada Allah. Ini tinggi lagi makamnya. Orang yang dipilih, mereka yang dipilih untuk waqtaruhum li wahyi wa risalati, orang yang dipilih untuk wahyu dan risalahnya. Fala yastati'u ayyughwiyahumus syaitan, maka orang mukhlasin ini orang nang kada kawa dibujuk rayu oleh syaitan. Nah, ini tingginya makam mukhlasin. Jadi mukhlasin itu di atas daripada mukhlisin. Nah, inilah pemeliharaan Allah kepada Nabiullah Yusuf. Nah, waktu kita sudah habis, nanti kita lanjutkan wastabaqal bab. Nah, ini nang kisah Nabi Yusuf buka ke pintu, Zulaikha buka juga ke pintu, sama-sama buka ke pintu. Begitu dibuka sekalinya ada nang laki. Nah, ini nang kayak apa ini memutuskannya? Nabi Yusuf babai buka ke pintu, Zulaikha juga buka ke pintu, dibuka pintu, sekalinya ada Al-Aziz, suami daripada Zulaikha, sama-sama buka. Nah, nang mana nang bojor, buka nama nang bojor, buka Yusuf kah, buka Zulaikha kah? Di situ kena Zulaikha bersilat lidah, penjarakan Yusuf, pukuli Yusuf,
Ngon, itu babinian tuh Pak. Makanya pian hati-hatilah lawan babinian nih. Kalau misalnya aja nih. Aja Pak ai ulun melihat pian nih orangnya ikhlas, rajin ke alpalah, sembahyang 5 kali sehari, rasanya ngalih mencari kayak pian nih. Ujar nih. Ulun nih Pak Aija sudah misalnya ya hendak juga merubah status gitu nang tadinya serongan hendak jua badua asal pian mau aja pokoknya kadosa diongkosi kadosa diduiti kadosa dibarasi kadosa diminyaki gitu asal anu aja pian unggut aja kayak apa pian Pak. Soalnya perjanjiannya kan kada perlu diongkosi, kada perlu dituakar minyak, baras dan lain rumah orang semua saudara, kandaran sudah bisi jua. Nah, bapak-bapak ini ya Allah, ayo hai menang kayak itu. Asal pamanderan dah deh. Cocok aja jeung lawan aku nahan. Sakali mbah mau Pak bemalam mandi di sana. Jadi jenang bini ini abahnya ai ledeng ini pindah belarang pang naik jare. Kenapa pian pang mandi di sini jana ayam dane tambah ya kan ledengnya. Nah mulai sudah ledeng Pak pian pernah minum kopi di sini makan di sini gas pernah hendak habis gula habis ini habis tolong ai ditambah ya kan tuh sudah mulai tuh pian asal pembicaraan tadi kan sah. Iya pang mulai bersamut dah pikiran toh ya kalau ulun hanya ya Allah ini streaming banget nyaman pakai sahnya ini baluman naik khutbah assalamualaikum waalaikumsalam kayak apa Pak oh malah sekarang dapat jadi ini nih pian tuh Ustadz jar kenapa kadawan dia kawin 2 iya pang jolon baluman naik mimbar lagi bejikir balum apa ini kesahkan itu ulun aja ini pian takutan kah lawan bini aja bah dulun ini ya pang ini bujurannya ada pian handal nang sugi ada ini stok ada pian tinggal aja kayak apa bah ya pang dulun ini kayak apa belum naik khutbah di pandiri nang itu sakanya pas khutbah ulun nih membahas tentang manusia itu rugi disebabkan karena mendahulukan kepentingan dunia daripada akhirat yang kedua karena dikuasai oleh hawa nafsu. Kita bahas itu Pak. Memang sudah ditulun rencanakan pembahasannya kadang menyinggung sidit Bang. Harul limbah itu sih kada farak lagi Pak. Bijauh sedeng. Ya Allah han Pak itu Bang. Aja Pak. Masing-masing lah ya kalau han itu. Berilaan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.